Marko chapter 4 verse again number 37 Pablo lukulankhula mawu akunena kuti panthawi imene ophunzira Ambuye Yesu amaolokera tsidya lina ndamodzi ndi Ambuye Yesu mungalawa muja panabuka namundo woopsa kwambiri pa nyanja. Tamvetserani, panabuka namundo woopsa kwambiri amene anadzetsa mantha pa moyo wa ophunzira Ambuye Yesu. Mvetserani, zinapangitsa kutsapana kunena kuti ophunzira Ambuye Yesu ayambe kufuula ndi kudera nkhawa ndi kuchita mantha kuti ali kutayika ndipo athera pa nyanja paja. Tamvetserani, atafuula kwambiri kufuulira kwa Ambuye Yesu akuna Baibulo likulankhula mawu kuti ndipo Ambuye Yesu anadzuka pomwepo nadzudzula namundo ndipo namundo anakhala bata. Ndamvetsera amene ophunzira Ambuye Yesu anafuula kwambiri kufuulira Ambuye Yesu anadzuka nalowererapo pa nyengo yawo ndipo anadzudzula namundo ndipo namundo anakhala bata. Ndimafuna ndilankhule ndi wina wake, ndimafuna ndikukumbutse wina wake kunena kuti tili mu nyengo imene tikuyenera kupempherera chisomo kuti Ambuye alowerere pa nyengo zathu. Tili mu nyengo imene tikuyenera kupempherera chisomo kuti Ambuye alowerere pa business yathu. Tili mu nyengo imene tikuyenera kupempherera chisomo kuti Ambuye alowerere angakhale pa maphunziro athu, angakhale pa banja athu, angakhale pa madwale athu, Ambuye akuyenera alowererepo. Tamvetserani, namundo osiyanasiyana amene wadzuka amene akufuna kuti tayitsa ife chikhulupiriro. Namundo wina aliyense amene wadzuka amene akutionekera ife ngati kuti ife basi tatha. Tamvetserani, Ambuye Yesu akadzuka ndi kumudzudzula namundo ameneyo. Ambuye Yesu akadzuka ndi kulowerera pa namundo amene akhala bata. Ndimafuna ndikukumbutseni kunena kuti ophunzira Ambuye Yesu anaolokera tsidya lina mpaka nana akafika. Koma chonsecho adakumana ndi namundo osiyanasiyana pa nyanja. Lero lino ndifuna ndikukumbutse kuti nyengo ina iliyonse yopsa, nyengo ina iliyonse yosautsa imene kuzunza moyo wako, nyengo ina iliyonse yovuta imene wakumana nayo pa ulendo wako, mvetsera, alipo Yesu Khristu mwini wake wa namundo ameneyo. Adzuka ukamulirira ndipo alowerera pa nyengo imeneyo. Ndipemphero ndi pembedzero langa kuti chisomo cha Ambuye wathu Yesu Khristu chikhale nanu ndipo alowerere pa nyengo zanu mu dzina la Yesu Khristu wa ku Nazareti. Ambuye akudalitseni. Mukhale tsiku lopambana, panga like, share and follow kuti tisimuka limodzi. Evangelist Chikondi Faison. Amen.